Good evening, everyone. I'm Rafael, and this is my dear colleague, Eriko. We'll be your host tonight. She'll be emceeing in Japanese, and I'll be saying stuff in broken English. こんばんは。私の名前はエリコです。今夜は私が日本語で、ラファが英語で MC を務めさせていただきます。どうぞよろしくお願いします。Welcome to the bilingual CC18 and CCJ4 API night. If this is your first time joining us, this is an event where a company that shares our values open their technology to our students so that the students can build something with it. 今夜のイベントは英語クラスの CC18 と日本語クラスの CCJ4 の生徒たちによる初めてのパブリック企業コラボレーションイベントです。今夜は前水さんにご協力いただき、このような素晴らしい機会をいただけて私たちもとてもワクワクしています。Tonight you'll hear from Mymizu and from our students. But tonight's not exactly about companies, nor students. Tonight's about people and a specific type of people. People that had problems, people who wanted stuff that solved those problems, and people that did something about it. Not everyone solved problems, and not everyone builds stuff, but some do, and that benefits everyone. I mean, if no one solves the problems remain, and if no one builds stuff, there's no stuff. I have the absolute pleasure of introducing to you a group of people that build stuff that is solving a huge problem, that is the obscene amount of plastic in our oceans. But not only that, they're also assisting another group of people, our students, to solve problems they have and build stuff they care about. 彼らはエンジニアになるべくさまざまなスキルをつけるために今ここでとてもハードな毎日を過ごしています。しかし作りたいものを作るだけではなく誰かの役に立ち何かの問題を解決するというのは私たちエンジニアの仕事でもあります。彼らは今夜それを体現し素晴らしいアイデアを形にしてくれました。Ladies and gentlemen, please give it up for Mariko and Laurie from Mymizu. プレゼンテーションの前に今回ご協力いただいたマイミズのマリコさん、ローリーさんからマイミズについて少しご紹介いただきたいと思います。それではマリコさん、ローリーさんよろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。このままシェアしちゃっても大丈夫ですかね。お願いします。はい。こういう時に固まるんですよね。Alright, so I guess I'll speak in English. Sorry, I started off in Japanese, but hi everyone, my name is Mariko. It's great to be here and thank you so much, Code Chrysalis, again for this wonderful opportunity. I'm co-founder of Mymizu and I'm offline on the Code Chrysalis side. My CTO, Laurie, is also there. He's been working with the students at Code Chrysalis the last few days. So I'm going to share a little bit about what we do as Mymizu, and then I'm very excited to hear what everyone has been working on. So to give a bit of background, we've mentioned the plastic crisis, the plastic waste crisis already. I'm sure most of you are familiar, but when you see these beautiful oceans that we're so lucky to have here in Japan and around the world, unfortunately, the reality is that they are getting more and more polluted to the extent that by 2050, it's said that the amount of plastic will exceed that of fish if we continue as we are. And so this is the problem that we are looking to solve. Partly because if one of these PET bottles ends up in the ocean, do you know how many years it takes to break down? It said that it takes at least 450 years, but the research is still out there and it may never break down as well. So this is a huge problem we're facing. We use 1 million single-use PET bottles every minute globally. And in Japan, we use 25.2 billion PET bottles every year. So our goal is to reduce this and minimize that waste that we're producing so unnecessarily. What do? Well, we created this platform called Mymizu, where we connect people with places that they can refill their water bottles for free. And normally I have a water bottle on me. For some reason, I don't have it right now. I just have the lid. But if you have a reusable water bottle, you don't need to use a PET bottle, especially in a country like Japan, where we're so lucky to be surrounded by drinkable, potable tap water. Or if you're lucky, fresh spring water. And so we have a crowdsourced map of places that you can refill, including public water fountains, restaurants, cafes, and hotels, where they'll also refill your water bottle for free. How it works is that we don't provide refill spots
We are merely a platform that matches people and information. So as a user, you can post photos, the location of a public refill spot that anyone can use, but also as a shop or a private business, you can register as a refill partner and say to anyone, you know, you don't have to be a customer, you don't have to buy a sandwich here or whatever, but you're welcome to come by and refill your water bottle for free. We have an amazing team of volunteers who go through all of the information that people upload into the app, into the platform, and verifies, sort of checks it, translates it into Japanese and English, and that's how we work. And you know, the kind of places that have joined the platform, we're super, super lucky. We have everyone from big names like IKEA and Audi who have their stores across Japan on the platform, but we also have small cafes, small hotels, you know, soba restaurants in the middle of Nagano who have joined because they love what we're doing and they want to contribute to a more sustainable society. Another key feature of what we've built is to have a refill tracker. And so it's one thing to be able to find places to refill your bottle, but does that really have a good impact on the environment? A lot of our users, when we launched our beta version of the app, said they would love to see the impact of their actions. And this does exactly that. If you start to track the refills that you're making, you can see how many PET bottles you've saved, and you can also see how much CO2 you've saved as a result of that. Because when you create a PET bottle, when you ship it around, and when you recycle or burn it at the end of its life, CO2 is emitted at each stage of that life. And so when you refill a PET bottle, you're drastically reducing CO2 emissions as well. And as you can see here, you have your individual numbers, but you can also track the impact of the community as a whole. And right now, I think we're close to 100,000 bottles saved as a community. And our goal is that we can really show what can happen when you bring people together. And outside of the app, we do a lot of other activities, really trying to create this new culture of refilling and not using single use where we can avoid it. So we do a lot of talks, we do collaborations with you know, schools, universities, youth groups, Fridays for Future, for example, and then a lot of online events as well, very suitable for this COVID situation we have right now, trying to engage as many people as we can in the solution that we think is, or in the more sustainable society that we're trying to create. We also work with a lot of companies and do collaborations, for example, proposing this new lifestyle around that is not single use. It's not just about convenience, but it's about your values and it's about the kind of world that you want to live in. Sometimes that's related to nature. Sometimes it's more like a luxury statement, like rather than having a PET bottle, if you drive an Audi, maybe a refillable bottle is more of a suitable choice for you. We also work with local governments, sort of collaborating to increase the number of refill spots they have in their city, but also engaging a lot of young people in the cities who do want their city to be more livable, more sustainable, and are figuring out how we can make that happen together. Finally, something we launched last year is called the Mymizu Challenge. Our approach is definitely about having fun and not just, you know, saving PET bottles because we're worried about the environment, which we are, but it's also important to have fun whilst we do it. And so the challenge we launched so that people can, you know, compete with their colleagues or maybe their schoolmates at school and see how many PET bottles they can save over the course of a month. We've run this with big companies like Lixil. We've also done it with a university in Kobe recently, where we have them make teams within the organization and see which one can save the most PET bottles. And this is us trying to, you know, make it a little bit more gamified and fun. And last time we ran this challenge with Code Chrysalis, last time we ran this API night with Code Chrysalis, we had a number of sort of variations on the challenge that came out and ideas for how we can make it more fun. So I'm very excited to see what we can see tonight. I'm going to hand over now to Laurie, who is somewhere, I think, to speak a little bit more about how the platform itself works. Hi, Laurie. Thank you, Mariko. Mina, konbanwa. Good evening, everyone. I'm Laurie. I'm here at Code Chrysalis on behalf of the Mymizu team. Really excited to be here. I've been leading the development of the Mymizu app and the tech stuff for the last couple of years now. And we're really excited to be at Code Chrysalis. Mymizu has been a success in large part thanks to the support, of the community in Tokyo, the sustainability community and the startup community. So we're really excited to be here challenging the Code Chrysalis students today over the last 5 days also to come up with some really creative and innovative ideas to help us tackle the plastic pollution problem. The two starting points we gave the teams here was to help us add some gamification to our platform to hopefully make it even more engaging
and help us build the Pokemon Go of sustainability in Tokyo. And also we want to launch hopefully soon a web version of the app so it's easier to browse and find resource spots using a desktop computer or a laptop. So without much further ado, it's my absolute pleasure to hand you back to Rafa and Eriko, and we'll meet the teams who've been working really hard over the last few days. Thank you. Thank you, Mariko, and thank you, Laurie from Mymizu, and also big thanks to Julian and Antonio for your amazing support. Thank you. マリコさん、ローリーさん、ありがとうございました。そして今回、その他にも生徒たちのために多大なサポートをいただきました。ジュリアンさん、アントニオさん、本当にありがとうございました。Without further ado, let me introduce to you the group of people that in 3.5 days gather up in a multicultural team and build those 3 amazing apps that we are about to present to you. それでは早速生徒たちによるプレゼンテーションに移りたいと思います。生徒たちはMymizuの API を使って3日半でアイディア出しからアプリの制作、プレゼンテーションの準備まで行ってくれました。今日は彼らの作品を皆さんにご覧いただきたいと思います。First off, we have team planners. If you ever run out of water while cycling or sightseeing, the planners may have the solution for you. では最初のチーム紹介したいと思います。チームプランナーの皆さんです。旅行先もしくはジョギングやサイクリング中に水を飲みたいけどどこにも水がないっていう経験皆さんありませんか？そんな皆さんに朗報です。彼らのアプリMymizuプランニングを使えばそんな皆さんの悩みを解決してくれます。さあ、チームプランナーの皆さん準備はいかがでしょうか？準備中ですね。Okay, so give it up for team planners. Okay. こんにちは。私たちはMymizuプランニングを作ったザ・プランナーズです。こんにちこんにちは。チームを紹介します。マヤさんです。はい、マヤです。フロントエンドを担当しました。で、今話しているのがかけるです。フロントエンドを担当しました。次はマットです。Hello. フルスタックを担当しました。最後にジュンです。こんにちは。テックリーダーとバックエンドを担当しました。次にアウトラインをお話しします。なぜMymizuプランニングを作ったのか。デモンストレーション。テックスタック。チャレンジ。そして最後にフューチャーフィーチャーズについてお話しします。それでは最初に私、ジュンからどうして私たちがMymizuプランニングを作ったのかお話しいたします。皆さん、先ほどマリコさんから紹介があったMymizuのアプリ使っておくとありますでしょうか？使ったことない方、今すぐMymizuと検索してダウンロードして使ってみてください。アプリを開くとですね、とても簡単に自分がいる場所や探したい給水スポットを見つけることができます。とてもいいアプリですね。はい。しかし、我々はもっと欲が深かったです。はい。我々はですね、Mymizuをもっと大画面で、そして現地に行く前に検索をして、探し出したリストを、給水ポイントをですね、リストとして保存できたらいいなと考えました。で、もっと具体的にですね、どんな方に使ってもらえるんだろうかなというふうに考えて、ペルソナという想定顧客を設定しました。そんなペルソナをかけるから、ご紹介いたします。はい。それではペルソナについてお話しします。彼の名前はブライアンです。25歳で結婚していて東京に住んでいます。最近2人目の子供が生まれたばかりです。環境問題に関心があり、なるべくゴミを出さないようにステンレスボトルを持ち歩いています。よく海外から友達が遊びに来るので、その度に東京を案内しています。どこかへ出かける前にはいつも念入りに計画を練るタイプのようです。そう、サイクリングに行くときも。This is a conversation between Brian and his wife. Hello, I'm Brian. Hello, I'm Natasha. Hey, Natasha, why don't we go to Kamakura
when when my family comes to Tokyo for a visit. Oh, that's a great idea. It must be fun. But I'm a little bit nervous because this trip will be the first time to go with our baby. We need to plan carefully and we have to bring a lot of stuff, especially how can we get hot water for the milk? Actually, it's no problem. We can use the Mymizu planning app. Right. So this is the app. Why don't we start off by searching Kamakura? Wow, wow, great. Oh, it's Kamakura. Wow, we can have a lot of places to get water. Yeah, let's see. Well, we want to go to the temple. So let's select a few of these places. Get some near the station and maybe near the beach. Oh, there are a lot of lists below. Oh, let me see. Oh, I want to go around the beach and I'd like to go to the cafe. It's the first one. How about, what do you think? This one looks good. It's got hot water, so it's perfect. Oh, then we can make it there. Do we have to save the result? No, actually, it gets saved automatically. See if I Wow. refresh, we have a new plan for Kamakura. Wow. I think this cafe will be the perfect for us. I can wait for the trip. Me either. And we could enjoy the trip. And also, our baby was always happy. After that, Brian traveled Biwako for cycling. So for the smartphone demo, we have one more use case. As Brian, I'm planning a cycling trip around Lake Biwa. I've already saved the list of taps where I'm planning to refill. And now I want to add them to my Google Maps cycling trip. So on my smartphone, I'll open the app. And I can see all of my saved taps in a list. But I want to see only my Lake Biwa plan. So I'll select the Lake Biwa plan. And I can see my taps, and I'll click the button to open it in Maps. And now I can save this to my Biwa cycling refills list. So I'll do the same thing for the second tap. Save it. And now I've successfully added my plan into Google Maps, and I'm ready to go with the cycling trip. I hope you enjoyed the demo. I'll pass it back to Maya now to talk about some challenges we faced. Yes, like us, he enjoyed cycling. And also, I was happy because I could have a lot of souvenirs. As a plan of MVP, we made a skeleton for the function at the beginning without worrying about the styling. And after that, we started using React Bootstrap and CSS to make a styling. It was challenging that we used Google Map API together, but we could have good communication between front end and back end. はい。それでは続きまして、私からバックエンドでぶつかった壁や困難についてお話しいたします。最初の壁としては、開発の序盤で、ボトルネックとなるようなスタックに遭遇したこととなります。具体的には先ほどいろんな API を使ったというふうに申し上げましたが、その API にですね、フロントエンドからアクセスしようとすると、CORS というセキュリティの機能によってですね、ブロックされまして、肝心の API が一切使用できないという現象に遭遇してしまいました。で、そこで行った対策士は、まず一旦深呼吸して落ち着きます。はい、
それでは、次に、応急措置を取りましょう。で、今回の場合、どういった措置を取ったかといいますと、Chrome のブラウザのですね、拡張機能に、その Coors というセキュリティ機能をですね、無効にしてくれるものがありましたので、こちらを使用して、まず API の稼働を確認しました。でもちろん危険な行為ですので、開発時以外ではそれをオフにして、そして取れたサンプルデータをですね、もう一旦ハードコーディングした上で、開発を進めていきまして、その間に、恒久対策として API のアクセスを一括管理するプロキシサーバーを作りました。もう一つご紹介する、チャレンジとしましては、必須な機能についてスタックしたこともありました。具体的には先ほど、画面をお見せしましたが、Google マップ自動で動いてたかと思います。そのスケールの自動表示をですね、本来 API が提供しているメソッドをですね、それが動かなかったことがありました。はい、もちろん最初は自分たちの使い方がきっと間違っているだろうと、いろいろ公式ドキュメントを精査しましたが、それでも開発はできませんでした。で我々に与えた時間は先ほどご紹介あった通り、およそ18時間程度でしたので、でもご提供できるよう、現実的な道を探しました。で本来あるべき姿ではないかもしれませんが、例えば、必要なデータをですね、ハードコーディングしてプロパティを直接いじるなどということをして、動くことをとにかく優先しました。そして先ほどご覧になったように、実際に使えるアプリをですね、デリバリーすることができました。では続きまして、今まで紹介してきました、テックのスタックについて改めておさらいさせてください。フロントにつきましては、主に React と Bootstrap で構成されております。細かい部分につきましては、直接 CSS で調整しております。バックエンドはインフラにつきましては、Herokuの上に Express と Postgres を乗っけて動いているという状況になります。で、一つの工夫としましては、開発に関するいろんな情報、いろんなところでログが出てくるんですが、重要なものについては GitHub と Slack に集約させて、開発者の皆さんが、メンバーの皆さんがですね、いろんなサイトに行ったり来たりしないで、開発に集中できるような環境を構築しました。で、また今回のスペシャルサンクスミソとなりますのは、Mymizuさんと Google さんの API となっております。Mymizu様、API とアドバイスのご提供いただき、ありがとうございます。それでは続きまして、将来実装したい機能を書けるよりご紹介いたします。はい。それでは私たちのフューチャーについてお話しします。私たちのフューチャーは3つあります。1つ目は、給水ポイントにたどり着けるようにルートを追加することです。Google マップとの連携方法を調査し、実装していきたいと考えております。2つ目は、ユーザー認証を加え、履歴確認を行いやすくすることです。Mymizuの API にユーザー認証基盤があるので、それを利用して実装していきたいと考えております。最後に3つ目は、給水ポイントのリストを SNS でシェアできるようにすることです。Google マップの API と SNS 各社の API を研究する必要があると考えております。他にも楽しい追加機能があれば、ぜひご覧の皆さんから提案していただけると嬉しいです。こちらの QRL から私たちが作ったアプリが試せるので、ぜひ試してみてください。ありがとうございました。Thank you very much, team planners. Guys, you're awesome. Next time you're on a bike ride, make sure to refill your bottle with Mymizu planning. Now, the next team is comprised of the finest 4 students I've had the pleasure of teaching. They inspire me, and I cry myself to sleep sometimes, thinking about how I can seek their approval. My only regret in life is that I only have 3 months with them. The idea is revolutionary, and it's my honor to introduce them. And yes, I've asked the teams a one-liner so I could introduce them, and those trolls hacked the system that was given to them. Well done. Let's give it up for Team Blastoise. はい、次のチームはチームブライストイズの皆さんです。彼らはどうしたらユーザーが楽しみながらアプリを使用してくれるか、そしてどうしたら自分たちのアプリをたくさん使ってもらえるかということを考え、とっても楽しいアプリ、
ブラスミズを作ってくれました。彼らのプレゼンを聞いたらきっと皆さんも使ってみたいなって思うはずです。では早速チームブラストイズの皆さんのプレゼンテーションに移りたいと思うんですが、準備はいかがでしょうか。Okay, please share your screen andあ、違う。あ、これだ。OK。OK。Hello everyone。皆さんこんばんは。チームブラストイスです。これからプレゼンテーションを始めていきますが、表紙に何やらおぞましいモンスターが映ってますね。一体何なんでしょうか。それでは早速進めていきましょう。今日のアジェンダは下記の通りです。まずはじめにチーム紹介、イントロダクション。次に解決したい問題、Mymizu and the users。で、ペルソナ、デモンストレーション、and tech stack、使用した技術。そして最後にモンスターチャレンジになっております。皆さん、そもそもブラストイスご存知ですか？実はブラストイスとはポケモンの有名キャラクター、カメックスの英語名なんですね。では、そんなカメックスのような最強のチームを構成するメンバーを紹介したいと思います。まずはじめに、私、シンジがテックリード、フロントエンドディベロッパーになります。次に、ブライソン、フルスタックディベロッパー。そして、テスカ、フロントエンドディベロッパー。そして、アリサ、フロントエンドディベロッパー。以上4名で構成されています。最初に説明がありましたが、マイミズさんのアプリは水を給水できる場所を表示してくれる機能があるんですね。今回、このようなマイミズさんのアプリの API を利用して新しくアプリを開発したんですが、どのような課題があるかを考えました。それが下記2つです。アプリケーションの継続的利用を促進すること、ずっと使っていただけるようなアプリにすること、そしてユーザー数を増やすということです。それより一番大事なのは、このアプリケーションを使って楽しんでもらうということです。では、これらを実装した私たちのアプリケーションの説明をしていきたいと思います。それではアリサ、よろしくお願いします。はい、シンジさんありがとうございます。先ほどの課題を少しでもクリアするために、今回私たちはブラスミズというアプリを作りました。このアプリはマイミズさんの API を使わせていただき、この、ちょっと見にくいモンスターを、倒す RPG 仕立ての楽しいゲームになっています。まず、ゲームコンセプトについて、ブライソンに説明してもらいたいと思います。ブライソンよろしくお願いします。Thank you, Arisa. Yeah, our game concept is this. In our world, there is just an amazing amount of plastic accumulating, and it's gotten so powerful that they've become anthropomorphized. And we knew that through the Mymizu app, you could look at locations and find places to drink, and we thought that that could be a good game mechanic. So we imagined that as you refill the bottle, you can make attacks on the monsters and increase your refill power like an RPG. And then as you become more and more powerful and as your attack power increases, the monsters will also increase because this is a never-ending fight. Also, I thought we should have some stats, like an RPG. 日本語でも簡単に説明させていただきます。まずマップから給水ポイントを探してリフィルをしたらリフィルの量とアタックボタンを押します。そうすると、モンスターの HP が減り、最終的にモンスターを倒して、自分のレベルが上がり、さらにモンスターを倒していきます。でまた、スタッツで自分のレベルやリフィルをした量を見ることもできます。で
では次にペルソナについて説明させていただきます。今回ペルソナに登場してくれるのはこちらジョーカーくんです。ジョーカーくんは、今高校生18歳になります。で、彼は走るのが好きで現在陸上部に所属していて、何よりも RPG のゲームが大好きです。で、将来は大学で環境学を専攻しようと思っています。では、ジョーカーくん、お願いします。Thank you. Despite appearances, I am an 18-year-old high school boy named Joker. As you heard, I like running and for fun or in the club. So I've already been using this Mymizu app to locate good refill spots along my running route. But I did hear recently that they've added a game feature to it. So it's this Blasmizu. So I'm going to log in and see what's up. All right. So, oh no, class 4. Oh my gosh, that's a giant monster. Okay, well, it looks like I have to refill to attack. Well, first, let me look at the map and see which spots are near where I'm going to run today. I was planning on running near the park today. So let's see what refill spots are there. Okay, there's that one, that one, that one, and that one. Okay. All right. Well, now I know where to go along my route for the water. All right. So I've reached the spot. I've got my bottle here ready to refill. And my bottle right now, today I brought with me my 750 milliliter one. So I suppose I choose that first and then try attacking. All right. Oh, and I see the health went down. Okay. Well, I'm still thirsty. I'm going to refill again and see what happens. Oh, sweet, level up. All right. I bet my stats changed, I assume. Oh, I'm level 2. My attack power is 10. Total refills. Oh, that's right, because I have a Mymizu account already. Oh, all that wasted monster killing power. Oh, well, that's okay. All right. New day. I'm going to run in a different place today. Let's see. I think I was going to be aiming along that road there today. There's a spot there. Okay. All right. Yeah, well, I'll just make that my first stop today. Okay, I'm there. Oh, I love it up. So there's 2 monsters. Okay, and that one's bigger. All right, well, time to kill monsters. All right, I'm going to refill today. I have the same bottle, the 750 bottle. Let's attack it, see what happens. Oh, wait. Oh, I killed it already? Oh, because my level went up. Nice. All right, I'm going to drink a lot of water and refill again and see if I can kill this other one. Oh, it's down to 15. All right, I better drink more water. Okay. Oh, and it's dead. Great. Okay, well, this is definitely going to make my running. I'm going to have to tell this to my club members. All right, well, I know what I'm going to do next. Awesome. Okay, I'm no longer Joker. I'm just me. And I'm going to ask Bryson to give a little bit of an explanation about our tech stack. Thank you, Joker, Jessica. Yeah, so for our backend, we use Node.js and an ExpressJS server. And we use TYPEORM for our database management and schema planning and whatnot. The APIs we involved were, of course, Mymizu. Thank you very much. And the Google Maps API. For the front, we used React, and Axios helped with that. Our database was PostgreSQL, and we deployed on Heroku and on our backend and Vercel on our front. Okay, and we did come across what you might call a monster challenge during this process. Okay, what do I mean by that? So monster management. As you saw earlier, as a user levels up, the number of monsters increases. So, okay, well, what if the user was really intense and refilled a lot of water bottles? They would probably have a lot of monsters in their data. Well, we decided it would probably be foolish to keep track of all of that on the database. So instead, for the database, we only keep track of the total health for all of the monsters according to the user's level.
and then also total current health according to how many times that user has attacked. Then, using only that data in the database, we send that to the front end, and basically just handle all the calculations on that. And that makes it just a lot easier. Other than that, I'm going to ask Arisa-san to tell you a bit about the future features that we would like to implement in the future. Thank you, Jessica. それでは、フューチャーフィーチャーについてお話しさせていただきます。私たちは3つ挙げさせていただきました。1つ目は、他ユーザーとのコラボレーションです。今は1人でモンスターを倒す形になっていますが、他のユーザーと一緒に倒したり、チーム戦で一緒に、モンスターをさせたら面白いかなと思いました。2つ目は、今の実装では自分でどこでもアタックできるようになってしまっているので、実際の毎日の給水所で、の近くでのみ、攻撃できるようになればいいなと思っています。そして3つ目は、今はシンプルなゲームの、デザインになっているんですが、もっとモンスターが動いたり、よりゲームらしいアニメーションを追加していけたらなと思っています。それでは最後にシンジさんよろしくお願いします。はい。スペシャルサンクスということで、本日はまゆみさんのお力をお借りしました。ありがとうございました。ということで、私たちチームブラストイスのプレゼンテーションを終わります。こちらに各々の GitHub の情報も載せてますし、こちらの QR コードからダウンロードできますので、皆さん、まずは必ずダウンロードしてください。そして遊んでみてください。そして楽しければぜひ友達に勧めてみてください。以上でチームブラストイスからのプレゼンテーションを終わります。ありがとうございました。Thank you very much, Team Blastoise. Making a habit stick is made fun with gamification, and Mymizu is how you get in the habit of reducing plastic pollution. Next up, we have Team Plankton. Plankton is a Greek word that means drifters, since they do not swim but drift in the current. And water is the universal solvent, meaning anything that has waters in it, it's a solution. So please give it up to Team Plankton, drifting to solutions. はい、ではいよいよ次は本日最後のチームプランクトンの皆さんです。彼らのチーム名プランクトンには深い意味があるようなんですね。問題解決を行うっていうのは私たちエンジニアの仕事ではあるんですが、この解決っていう意味を持つソリューションという単語には水溶液っていう意味もあるの皆さんご存知ですか？このソリューションの中で漂っているプランクトン、彼らプランクトンは今夜どんな問題解決を行ってくれるのでしょうか？では皆さん準備はよろしいですか？ではチームプランクトンの皆さんよろしくお願いします。Hello, we are Team Planktons. I would like to introduce our team. I'm Takuma. I'm a tech leader and also full stack engineer. And next is I'm Bilal. Hi, I'm also a full stack engineer for this project. Hello, this is Jeff. I also worked full stack in this project. Hello, I'm Misa. I worked as a full stack engineer as well. Next, Takuma will introduce our app. Thank you, Misa. So the name of our app is Mymizu-neptune. We decided to call it Neptune because we are planktons and Neptune is our god of the sea. So this is our agenda. First, we have our intro and persona. Next, our user stories and demos. Then solutions, tech stack, and we will go over our challenge and learning. Then finally, some other features we would like to add. First, Misa is going to talk about our intro and persona. Thank you, Takuma. I would like to talk about intro and persona. Special thanks to Mymizu for providing us with
the API and data to make this project possible. I would like to briefly introduce the three main features of the Mymizu original app. First, you can find the places like parks, fountains, and cafes on the crowdsourced app, a map where you can refill water for free. There are many famous refill partners signed up, such as Aldi, IKEA. Second, users can add new public refill spots and refill partners. Third, you can keep record of your refills, and you can also see how much money and plastic saved with your refills. Our objectives of this project were to keep the same functions and user experience as the original app, to add new functions to that. Next, I would like to introduce our persona. Our persona is Shota. He's 27 years old guy. He lives in Setagaya, Tokyo. He works as a salesperson and super eco-friendly. He has a dog and he likes jogging with his dog. And he likes cycling as well. And he has a girlfriend and he's secretly saving his money for marriage. Next, Bilal will talk about user story and show demo. Thank you, Misa. So for our persona Shota, we have two use cases for his experience with Mymizu-neptune. One, Shota on the weekdays, and two, Shota on the weekends. So let me take you through the first one. はい、翔太です。最近ルート営業中、よく喉乾くな。水筒も持ってきてるし。でも、水筒持ってきてるから、なんか水をもらいに行こうとしよう。でもね、水をもらいに行くなら、できれば、もらう水の品質とか、いろんな、状態のところを気になるな。最近できたMymizu-neptune使ってみよう。お、Mymizu-neptuneだ。素晴らしい。こんな感じなんだね。今ここら辺にいるから、じゃあ一応、ここを見てみよう。コードクリサリスジャパン。すごい。ポテト&ファッジ。犬？気になるな。Water tastes like JavaScript。すごい。どういう水なのかな。じゃあ違うところ見てみよう。ブリンクカフェ4。グッドだけど、1人しかコメントしてないな。ちょっと違うな。じゃあこっちはどっかな。Pickle bread and co 4.7。わー、すごい。Water tastes nice。店員さんがかわいい。じゃあここにしよう。水もらえますか？はい。ごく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 。めっちゃおいしい。じゃあ、ここ好きだったのでコメント入れよう。いい水ですね。めっちゃおいしかった。はい。じゃあ、5スターを追加します。どうだ？僕のコメントも出たし、すごくいいな。レートも 4.8 に上がった。いいね。はい。So, that is our first use case. Now, Jeff will take us through the second use. Yes, so apart from the weekday Shota, also I think about the weekend Shota. The Shota sounds like cycling and also walking and exercising. So we would imagine he would be using the app in a completely different scenario in the weekend. So here we have created another user story. So on the weekend, Shota would be expecting to use the app to find a route for his cycling. And also in the route, he will be able to get some of the suggested water filling spot in between his starting point and end point. So let's take a look at Shota's experience here. はい、ということで、今、Shotaになります。今日はですね、土曜日なんですけど、天気もめっちゃ、いいから、友達と一緒に、サイクルに行きたいです。まず今、Mymizuのアプリをルートに使って、
今日のルートを決めましょうか。今日はまず、田園調布に友達と会って一緒に多摩川で、サイクリングに行きたいですから、まず田園調布入力して、これ行きましょうかね。例えば、川崎駅。はい。スターティングポイントとエンドポイントを入力して、アプリから、一つのルートが、おすすめのルートがあります。ルートの真ん中、いくつの、給水ができるポイントもあります。例えば、こちらのポイント。犬が嫌いから亀が好き。どういう意味だろう。もしくは、他のポイント。ここにしようか。かわいい公園もあるし、評価も結構いいと思います。これからもらった情報を、今日の、ルートと給水ポイントが決められます。So this is the second experience of Shota, and when he goes to cycle and he can check the best route and also some available water filling spots in between. So in creating such an experience for our user, we have implemented several functions. So I will pass now to Takuma-san to explain some of the solutions we have implemented. Thank you, Jeff. 2つあって、1つ目の機能はレーティングです。この機能はポストメソッドを使用しています。ここで、1から5のスターを評価し、ここでコメントを書きたかったら書き、給水を記録をクリックします。1から5の星で評価するテクノロジーは、マテリアル UI というライブラリを使用しています。この表は僕たちのデータベースのテーブルです。自動で生成される ID とタップ ID と先ほどのスタート、コメントの行があります。給水を記録をクリックしたら、ポストメソッドによって Web サーバーへデータが送られます。そして Web サーバーからデータベースにこのように保存されます。2つ目の機能はミサが話します。Thank you, Takuma. では、ルートの機能について説明します。まず、インプットとして、出発地と到着地を入力します。この図では赤坂と広尾を入れています。そして検索ボタンを押します。すると、出発地から到着地までの間の給水スポットを探すことができます。でさらに、最短経路を検索して、中間地点あたりの給水スポットを表示するようにしています。これに使用したテクノロジーは、まず1つ目が Google マップ Geocoding API です。この API では出発地と到着地の緯度と経度を取得しています。またもう1つが Google マップ Directions API で、こちらでは出発地と到着地までの、最短経路、それから中間地点を計算するのに使っています。では、次にジェフが今回のプロジェクトで使ったすべてのテックスタックを紹介します。Thank you, Misa. So to provide our functionalities, we have used the below text stacks. At the front end, we have used the React library and also the React Google Map API library here. For the UI, we have used Bootstrap to make our UI design more easily and it looks better. On the back end is Node.js and ExpressJS as a server. And our data is stored in PostgreSQL. We use Connect.js to query the data in our database. Apart from the database, we also use some data from APIs from Mymizu, and also the multiple APIs we have used from Google Maps, including the geocoding, maps, markers, and also the directions. And finally, our app is deployed on Heroku. And also for continuous deployment management, we also use GitHub and Slack for our sync up and also the management. So with that said, for those technologies, we did face some challenges using them. So one of the major challenges we have faced is actually from the Google Map API.
So for native Google Map API, it doesn't work very well with the React framework. So we need to use some kind of third-party libraries. And at the beginning, we have used a library which is a bit outdated. So there was not enough resources out there. So we have faced a lot of challenges there. And then we tried to change to another library which has a less of a user base, but is a newer version of that. So to make sure it will fulfill our requirement in terms of functionality, we made some feasibility check. And after we make sure that it can deliver our desired functionality and also there's enough resources out there, we start our development. So this is also something we have learned from our project this time. For other challenges, I will pass it to Misa. Thank you, Jeff. まず、今回のプロジェクトではフロントエンドの作業の分量が多かったです。それで、初めはパーツに分けて作業を始めたのですが、同じコンポーネントで複数の人が作業して衝突が起こってしまったり、それから、あるコンポーネントが完成するまで他の機能が作れないということが起こり、待ちが発生したりしてしまいました。で、どうしたかというと、私たちは小さなミーティングをたくさん重ねて、機能ごとに分担するということに決めました。また、実装する順番を明確にすることで問題を解決しました。で、最後のチャレンジとしては、もう一つ私たちが目指していたのは、今回、オリジナルのレプリカのような、オリジナルのMymizuアプリそっくりの UI/UX を作るというのを目指していました。なので、プロフェッショナルレベルの UI/UX に近づけるのはなかなかチャレンジングでした。で、こちらの問題については、Mymizuさんにお願いしてアイコンを提供していただいたり、あとどうやって目的のデザインを作るのか調べて実現しました。では、最後にビラールがフューチャーフィーチャーズについてお話しします。Thank you, Misa. So for future features, first, we would like to add some sort of interactive features to it, such as adding a startup page with a fun fact about water or quizzes about water, where the user can have a little bit of fun whilst learning about our water bodies around the world. Also, we would like to add something such as a filtering option for users who would like to filter their refill spot on the map by rating or by type, such as cafe, parks, sea. Also, we want users to be able to share a refill spot with others on social media. As you saw with Shota-san, he liked a certain place. It would be nice for him to be able to share that with others as well. So watch out for all these updates. But for now, thank you very much. And we hope you try out our app and check out our GitHub repo. Team Plankton, over and out. Thank you, Team Planktons, and use Mymizu-neptune and taste water that tastes like and drink water that tastes like JavaScript. Thank you very much for everyone that tuned in. Special thanks to Mymizu and everyone that supports this community. You are the ones that make stuff happen. Next week, we have the 13th Code Chrysalis Big Mini Conf, where students will present technical topics that they are passionate about. Please check it out. Thank you again, everyone. Stay safe and have a good weekend. はい、今日は本当にありがとうございました。そしてMymizuのマリコさん、ローリーさんもお忙しい中、本当にありがとうございました。先ほどラファエルからも紹介がありましたが、今週の土曜日、4月10日は彼らのとっておきのテックトークをお届けするビッグミニコンフが開催されますので、ご都合のよろしい方はぜひご参加いただけると嬉しいです。それではまた来週土曜日、皆さんZoom でお会いしましょう。金曜日の夜、素敵な夜をお過ごしください。それではまた来週。ありがとう。バイバイ。